Tabuat ma tu aliolonta di acara TV on. Antong di hamu parmusik nami, naeng mambuat soni laho ma hami. Andorang so hupaihut hami tortor nami, aliolon damang ma jo tu Amanta na martua Debata. Mauliate ma di parmusik nami. Asa singkop tutu dohot marlas ni roha angka na humaliang di amanta raja, inanta soripada. Aliolon damang inang ma jo tu sintuan na torop. Mauliate ma di parmusik nami. Ala marmula do na uli, marmula do gabe. Baen inang ma jo gondang mula-mula i. Gondang somba i, asa somba hami Amanta na martua Debata. Naeng ro ma hami ruas ni GBI Petra Padang Sidempuan, di na laho mandapothon saluhutna pengurus nang parhalado ni huria ni Tuhanta. Tarlumobi ma di inang pendeta na gabe uluan di hami, asa manortor hami ruas ni anggota GBI Petra di na laho pasahathon somba nami, mangido tangiang tu hamu pamulang ni huria nami, asa hita tong hipas-hipas hita saluhutna. Di hita anggota ni GBI Petra, asa borhat ma hita manortor mandapothon pangula ni hurianta, tarlumobi ma di pimpinan jemaat ate. Jadi ning roha ise ma hamu manjalo tortorta. Hami ruas ni jemaat GBI Petra Padang Sidempuan, songon na patuduhon sangap nami, tarlumobi ma di hamu parhalado nami, tarlumobi na muse ma di inang pendeta na gabe uluan di tonga-tonga ni hurianta. Molo songon dia pe di haroro nami, songon hata ni na matua i ma dohonon nami, asa tangan ma inna botohan, ujungna i ma jari-jari, jari-jari sampulu marsiganjangan sian na sudena. Alani i, molo tung pe holan marsomba hami, songon mangalap pasu-pasu sian hamu pangula ni huria nami, anggiat ma tangiang ni Tuhanta na martua Debata disahaphon i saluhutna tu hita. On pe tong di hamu parmusik nami, di naeng borhat ma hami mandapothon uluan ni punguan nami, i ma huria GBI Petra. Baen inang ma musik na hombar tusi, alai boi pangidoan nami laho huria ma baen. Rentana ma hamu pangula ni huria nami di na laho manguluhon ruas ni hurianta GMI Petra Padang Sidempuan. Tung songon pe na bisa tarpasahat hami, songon dalan nami mangido tangiang tu hamuna, asa lam tu hipas-hipas hamu amang inang di na laho mamimpin huria ni Tuhanta jemaat GMI Petra Padang Sidempuan. Tarsongon i ma na bisa tarpasahat hami, hupasahat hami ma partingkian on tu hamu, botima. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, sude ruas ni GMI Petra Padang Sidempuan. Jadi nangkin madung ro hamu antong na laho ro marsomba-somba tu hami, i ma majelis pimpinan jemaat dohot sude majelis di gereja on, las situtu do roha nami di haroromuna, renta do tong sude ruas ni huria i na laho marayahon ulang tahun di gerejanta di bagasan sadari on. Alani i, di silas ni roha nami, amang inang, hami pe naeng ro do muse laho pasahathon tangiang tu hamu sude ruas nami. Sai anggiat ma nian sude angka di ulaonta sadari on dohot angka sita-sitanta dipasu-pasu Tuhan, jala tu joloan ni ari on hita muse rap tu sadana, rap tu dengganna, marap margandengan tangan hita di na laho pamajuon hurianta on. Alani i di inang parmusik nami, ala naeng laho ma hami muse laho mambahen tangiang tu sude ruas ni GMI Petra Padang Sidempuan, baen ma jo musik na hombar tusi. Ala naung ro do hami nangkin pasahat tangiang tu hamu sudena ruas ni hurianta. Alani i, sai anggiat ma tutu hita saluhutna tongtong di bagasan gomgoman ni Tuhanta, jala tongtong hita dipasupasu Tuhanta sian sadari on sahat tu saleleng-lelengna. Jadi dison, ala naung ro do hami nangkin, jala adong do muse songon pangidoan nami di hamu amang inang. Jala pos do roha nami naeng dialusi hamu annon i angka joujou nami. Jadi pos roha nami, rade do hamu nian i laho manjalo manjalo angka joujou nami tu hamu. Jadi songon i ma jolo na boi hami pasahat sian barisan ni majelis, sai anggiat ma hita tongtong marlas ni roha di bagasan Tuhanta. I ma. Jadi naung taula tua ni londa, ma di tingki na tutu, di na mangujungi mambuat tua ni laon. Sude ma hita tutu di pesta ulang tahun GBI Petra yang ke-52 pada tingki on. Sude ma hita marlas ni roha, songon hata ni na matua ma dohonon nami. Abang ma inna siboruk na songgop tu bona ni hariara. Sude do hita marlas ni roha, jala ndang adong na muruk. Sude ma hita marlas ni roha. Antong di hamu parmusik nami, nunga marujung simpul ulaon nami, i ma na mambuat tua ni ulaon. Adong do hata na matua na mandokkon, di Baligan inna aek na tio, di Parapat do panatapan. Baen hamu ma inang gondang sitiotio, las ma do ma tu gondang hasahatan.